Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Laj Xyooj na, kuv mus pom ib zaj xov xwm uas yog xov xwm 52 tus dev liam txwv na, thiab nws ua ib zaj, nws muab ib cov xov xwm, muab npawg Tsheej Muag thiab Tshaw Loj lawv coj los tso rau mas nws dag hais tias lawv nim sib cav sib ceg thiab lawv txeeb nyiaj no tsoom saib sawv daws. Kuv pom tau tias tus xov xwm 52 no mas yog ib tug neeg uas dag loj tshaj plaws, nws tsis paub qhov tseeb thiab nws yeej muab tsis tau ib qho tseeb los rau peb sawv daws saib. Tab sis nws muaj peev xwm yuav muab lawv coj tso rau YouTube thiab mus thuav, muab lawv lub qai coj mus thuav rau teb rau chaw na. Tus xov xwm 52 no nej saib na, nej mus saib tag nrho rau hauv nws cov tib neeg npeeg lwm na, hab cov neeg uas so ntauj so ntawv nyob rau hauv qab na, leej twg twb tsawm nws hais tias tus dev xov xwm 52 xwb na yom. Tsis muaj ib tug yuav qhuas nws li na. Nej puas paub hais tias tus xov xwm 52 no phem npaum li cas? Tus xov xwm 52 no na, kuv saib nws yeej phem tiag tiag na. Tus xov xwm 52 no zoo nkaus ib tug dev vwm pheej taum tus ub tus no. Nws yog ib tug tib neeg uas tua neeg na, tus xov xwm 52 no na. Tua neeg tsis pom hniav ntaj na, tus xov xwm 52 no nej pom na. Kuv saib mus saib los tus tij laug Tsheej Muag no nws kuj tsis tau ua txhaum dab tsi, tsis tau ua li cas rau tus xov xwm 52 no li, tab sis tus xov xwm 52 no mas pheej niaj hnub tawm tuaj, pheej cem npawg Tsheej Muag. Tus xov xwm 52 no mas yog khib mas khib qhov hais tias npawg Tsheej Muag ua tau qhov chaw, ua tau ib qho uas zoo tshaj plaws lawm. Xov xwm 52 ua tsis tau ib qho li, nws thiaj npau taws tag npaum li ntawd na. Hnub no tus xov xwm 52 no kuv xav sawv los nrog npawg Tsheej Muag tawm tsam tus xov xwm 52 no na. Kuv npau taws tshaj plaws li na, kuv pom zaj video ntawd, kuv npau taws tshaj plaws li. Thiab kuv pom xov xwm 52 hais tej lus uas xov xwm 52 txhais cov lus uas lawv pom cov movie uas lawv sib cav sib ceg thiab lawv ua li ko na. Twb tsis hnov lawv hais li na, tab sis xov xwm 52 nim txhais ua ub ua no na, nim txhais hais tias koj noj kuv cov nyiaj tag lawm, muab kuv cov nyiaj rov qab los. Xov xwm 52 mas dag tshaj plaws li na. Es qhov no twb tsis yog lawv hais na, qhov xov xwm 52 hais xwb na, nej leej twg mus ntseeg tau na? Thiab tus xov xwm 52 no puas tsim nyog nej ntseeg na? Phem npaum no na. Tus xov xwm 52 no na, muab hais los mas yog ib tug tib neeg uas phem loj tshaj plaws li na. Npawg Tsheej Muag koj txhob tu siab na, tus xov xwm 52 no, kuv tseem tshuav kuv nyob ntawm no thiab. Yog hais tias hnub twg xov xwm 52 nrhiav teeb meem rau koj na, koj hu ncaj qha tuaj rau kuv, kuv mam li sawv los tiv thaiv na, sawv los tiv thaiv koj thiab los pab txhawb nqa koj, vim rau tias kuv pom koj ua tau hauj lwm zoo thiab koj yog ib tug tib neeg uas zoo tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no lawm na. Thiab koj tes dej num koj twb ua tiav lawm na, koj txhob tu siab. Ho tus xov xwm 52 no mas kuv saib nws cov xov xwm thiab saib nws cov lus uas nws tham nyob rau hauv YouTube na, tsis muaj ib zaj uas tseem ceeb li na, tsis muaj ib zaj tseem ceeb li. Tsuas yog hais thuam tus ub tus no, hais tus ub tus no phem xwb, tsis muaj ib zaj tseem ceeb tus xov xwm 52 no. Ho yog koj, kuv pom koj ua tau zoo na, npawg Tsheej Muag na, ua siab loj, yus yog neeg zoo lawm, txawm li cas los 10 tus, 10 tus mas tsuas muaj ib tug thuam yus xwb os npawg Tsheej Muag na. Ho yog 10 tus mas muaj cuaj tug qhuas yus na. Tab sis kuv pom tus xov xwm 52 no na, 100 tus mas tsuas muaj ib tug qhuas xov xwm 52 es cov niag hlwb npawb npawb zoo ib yam li xov xwm 52 es nyiam nyiam tham ib yam xov xwm 52 xwb, cov no thiaj li qhuas xwb na. Ho lawv tej neeg muaj hlwb na lawv tsis qhuas li na, thiab muaj meej mom na, muaj hlwb xav lawv yeej tsis qhuas xov xwm 52 ib qhov luag tso teg li na. Hnub no kuv npau taws heev lawm, ces kuv hnav ib lub tsho zoo li no mas npaj taug yuav yog tias xov xwm 52 ua raug na, sav nraug ua raug li ntawd na, npau taws dhau lawm. Yog hais tias xov xwm 52 xav ua raug nrog kuv ces kuv yeej txaus siab hlo li na. Kuv yeej npaj khov kho li ntawd na, npaj khov kho li ntawd, npaj tau khov kho li no ntawd na. npaj tau li no mas lub no mas yog lub uas tiv thaiv xov xwm 52 ntag na. Vim rau tias xov xwm 52 liam dhau na npau taws lawm thiaj li siv na. Lawv hais tias hais tsis taus ces yuav swb, noj tsis taus ces yuav tuag no na. Ces hnub no kuv xav hais tias yuav sawv los nrog npawg Tsheej Muag tiv thaiv. Txawm hais tias npawg Tsheej Muag tsis paub kuv, kuv tsis paub npawg Tsheej Muag los kuv yeej pom tau hais tias npawg Tsheej Muag ua tau ib teg hauj lwm zoo lawm thiab, mas kuv thiaj li npau taws sawv los tiv thaiv, sawv los tawm suab tso tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no paub hais tias npawg Tsheej Muag tes hauj lwm yeej yog ua tau zoo tiag tiag li na. Hauv tus xov xwm 52 no na, zoo nkaus ib yam tus dev vwm taum tus ub tus no xwb na. Ces tsis ntev tom ntej no ces lawv yuav nrhiav tus dev vwm no muab tua pov tseg xwb na, vim rau tias dev vwm ces lawv yeej nrhiav tua pov tseg xwb os. Lawv yeej tsis tseg li na, dev vwm taug kev ces lawv yeej kwv pas caum xwb os. Nej paub li ntawd as? Dev vwm taum tus ub tus no na. Yog tias nej tsis muab tus dev vwm no tua pov tseg na, ces mus rua pem yuav mus tum ntau tus tib neeg, ces yuav sab na. Ces xov xwm 52 ces zoo nkaus yam tus dev no ntag las. Ces ua cas nej ho tsis muab tua pov tseg? Dev vwm ces tua xwb na. Tab sis hais ncaj qha mus rau xov xwm 52 hais tias txij hnub no mus, xov xwm 52 yuav hais yam twg mas yuav tsum ceev faj thiab na. Txhob hais tias lam tau lam hais na, khib siab lam tau lam hais na. Kuv pom tau qhov tias xov xwm 52 npau taws mas yog qhov uas Hmoob Mes Kas xa nyiaj ntau los rau npawg Tsheej ntau zaug lawm, xov xwm 52 tsis tau nws thiaj npau taws xwb na. Nws npau taws qhov nws tsis tau nyiaj na. Tus xov xwm 52 no yog tias Hmoob Mes Kas txawm xa nyiaj los na, tej zaum nws yuav muab noj tas nws yeej tsis pub rau cov neeg txaus nyem li na. Tus xov xwm 52 no na, nej paub, phem tshaj plaws li na tus xov xwm 52 no na. Pom nws cov video mas tsim tus ub tus no xwb na. Tsis muaj ib zaj uas yuav qhuab ntuas rau ib tug tib neeg kws yuav mus tau rau yav pem suab na tus xov xwm 52 no. Ua cas yuav phem tag npaum li no? Hnub no kuv txhob txwm ua zaj kawg li no ncaj nraim mus rau xov xwm 52 pom na. Xov xwm 52 pom kuv los tsis tau na. Yog pom kuv lawm, tseg kiag na, tsis tseg, npawg Tsheej wb yuav caij dav hlau ya tuaj ntsam nej lub qab teb ntawm ko ntag na. Ces tuaj txog ntsam ko ces wb yuav sib teem ntsuag zog ntag na. Ntsuag zog pem roob los tau ho ntsuag zog twg los yeej tau li na. Kuv paub me ntsis txuj ci thiab na. Tab sis kuv tsis siv xwb os, siv ces yeej yog ntuj liab teb ntsuab xwb ntag na. Ces lub sij hawm no kuv txoj kev npau taws ces los xaus li no lawm xwb thiab kuv los hais li no los tsis yog tias kuv saib tsis taus xov xwm 52 na, vim kuv pom xov xwm 52 ua tsis yog lawm kuv thiaj los hais thiab. Vam thiab cia siab tias peb tsoom Hmoob thiab peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yuav nkag siab thiab yuav paub hais tias yog kuv txoj kev npau taws xwb na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws thiab na.